Jadi, ibu nan lah gaek ko tarimo salah. Lah 60 umua, bacukua jo bulu mato, atau batuka jo pensil. Iya kan? Nah, tu bagiah di palupuak mato ko bantuak kuak bulan. Ya Allah, ya Tuhan, ari ujan nyo maili ko bah. Apa yang telah ditakdirkan Allah, itu kita terima. Allah ko buliah awak dinyo barubek, bukan mengubah ciptaan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya alah tuo. Amal saleh kito pabanyak, buliah nanti basamo-samo kito masuak sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa fi ayatin ukhra, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata au qutila inqalabtum. Tidaklah Muhammad itu seorang laki-laki dari bapak kamu, akan tetapi dia adalah Rasul Allah dan penutup para nabi. Dan juga tidaklah Muhammad itu kecuali dia rasul. Sudah berlalu sebelumnya beberapa orang rasul. Apabila dia mati atau terbunuh, apakah kamu akan berbalik ke belakang? Dan siapa yang berbalik ke belakang, maka tidak akan mendatangkan mudarat kepada Allah. Dan Allah selalu membalasi orang-orang yang berbuat kebaikan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Badan Kemakmuran Masjid Al-Furqan, Baringin Indah, Kota Pakanbaru, beserta seluruh Bapak Pengurus, Bapak Ketua, Bapak Sekretaris, Bendahara, yang bersama-sama dengan jamaah berdomisili di Beringin Indah ini, pertama membangun fisik masjid. Maka kalau saya lihat, 2 tahun lebih, ya, mungkin hampir 3 tahun, ternyata saya sudah ada dulu di sini kuliah subuh. Nah, malam ini sesudah salat Isya. Inilah acara yang saya sukai sekali. Kenapa? Ndak ada kata sambutan. Kato sambutan ko maabihan ari se. Kalau lurah disuruah maagiah kato sambutan, hanyo mangecek pajak jo siko. Pajak lapau, pajak jalan, pajak iko. Ya kan? Jadi rancak sarupo iko kini. Mudah-mudahan ibu-ibu dan bapak-bapak, kita semuanya cepat acara, cepat selesai, dan cepat kita dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin. Yang telah menjual diri pengurus ini kepada Allah, mengurus fisik masjid yang sangat asri dan bagus untuk kita beribadah. Kalau dingin, sudah disediakan AC dan karpet untuk kita salat atau disebut juga sajadah yang sangat menyenangkan, yang mahal harganya. Jadi, kalau tidak ada orang mengimarahkan atau memakmurkan atau menyuburkan jamaah setiap hari di masjid ini, itu saya rasa bukan telinganya yang tuli, tapi hatinya yang tertutup. Ya kan? Ambo mangaji di bawah urang ka nagari tuo Pariangan. Itu mandaki kateh, tanggo mandaki itu. Desa terindah seluruh dunia. Itu sebutannya di bawah. Tapi luar biasa, negeri yang dingin, yang tinggi itu, jamaahnyo banyak. Dan mereka itu mendaki kalau dari bawah. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak itu. Iya kan? Nah, jadi mereka tidak dengan kendaraan, jalan kaki saja. Masjidnya sangat ramai. Mudah-mudahan jamaah Masjid Al-Furqan ini dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin. Kemudian yang kita hormati pegawai adat, pegawai sarak, baik orang Minang maupun orang Melayu yang serumpun, ya kan? Malah di Kampar orang mengatakan, "Kami ko urang Minang anyuik, Ustaz." Ternyata di Kampar itu ada suku Caniago, ada suku Sikumbang, ya kan? Ada suku Melayu, ada suku Guci. Jadi, kaum muslimin, urang Malayu jo urang Minang itu bak pinang dibalah, bak pinang dibalah duo. Dulu Riau ini adalah Sumatera Tengah. Karano manusia bakakambangan, alam bakalebaran, maka dibagi oleh pemerintah, maka di sini dinamakan Provinsi Riau. Karena banyaknya pulau, dibagi pula di Riau. Riau daratan, Riau kepulauan. Alhamdulillah, ambo lah sampai diundang ka Pulau Natuna. Jadi, Riau daratan, Riau kepulauan sudah banyak kami tempuh dalam berdakwah ini. Ibu-ibu dan bapak-bapak, tapi nan paliang kaum muslimin ndak bisa ambo, kalau jamaah basobok jo ambo, lai takana ambo dek ustaz. Seluruh dunia ko urang mandanga, nyo suruah ambo mangana bantuak dek urang tu. Ndak bisa doh, Pak. Ambo manjapuik ustaz dari ma yo, bia inyo nan manjapuik. Ndak tatando bantuaknyo tu dek ambo tu. Ya kan? Tapi kalau ustaz ko masuak sajo ka kadai Pak Nurdin tadi, ah, tu Ustaz Ristawardi aja. Ado urang nan babisik-bisik tu ndak tantu dah tu. Ha, tu nyo caliak HP-nyo tu. Caliak jo awak tu. Ha. Aku minta foto lek. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, kadang-kadang dek jamaah ko mancaliak YouTube, basobok jo awak, langsuang sajo nyo paguik tu, awak takajuik. Sia lah urang. Awak lupo lo, ana lupo. Ternyata orang seperti itu dia sudah merasa dekat karena terus mendengar di YouTube. Alah raso dakek nyo pacik se ustaz tu. Mujo ustaz ko lai laki-laki. Ha, kok padusi kan jadi masalah lah tu. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, kok basobok ambo di ma-manyo, eh? Iya kan? Nah, kalau ibu-ibu tahu jo ambo galak mangguak se. Ah, ko ibu ko tahu jo ambo, itu se. Tapi kalau disuruah mangana, ndak takana ambo dek ustaz, ambo jamaah Masjid Furqan je. Sadang bini ambo se bisa ambo lupo bantuak. Apo lai urang banyak ko. Iya kan? Ba mangko itu, malam kami mancaliak-caliak foto lamo jo anak. Ah, nampaklah foto urang rumah ko kutikonyo baumua 17. Rupo foto ko anak manyimpan, di ambo ndak pernah tampak foto ko. Ko sia ko, Nak? Ko ibu ko mah, cek. Ha. Ha, ini ibu-ibu dan bapak. Ko ibu ko mah, ya, cek. Oh, iyo. Kemudian yang kami hormati ibu-ibu yang selalu melayani suaminya masing-masing dengan baik dan mengutamakan bagaimana yang disampaikan oleh Nabi. Itu sudah banyak ibu-ibu nan rajin ka surau. Apokoh kami, ya Rasulullah, wajib membiayai rumah tangga? Indak. Jadi, a karajo kami, ya Rasulullah? In nazara ilaiha syarrathu. Kalau engkau memandang kepada suamimu, sejuk hatinya. Nah, nampaknya ibu-ibu kaum muslimin sudah mengamalkan ini. Kalau sajuak ati suami awak ka awak, baitu awak mamandang, itu insya Allah ibu-ibu masuak sarugo. Tapi kalau bantuak mancaliak ulek sakaruang dinyo, ah, tu alamaik ka masuak neraka. Alamaik ka masuak narako. Mudah-mudahan ibu-ibu bisa menyenangkan hati suami. Kemudian yang kami cintai, anak cucu kami. Nan baati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih, tabik minyak karano kampo. Tingginyo tabao di rueh, gadangnyo tabao di dagiang. Umua baru satahun jaguang, darah baru satampuak pinang. Tapi tinggi dan besar harapan kami, wahai cucu-cucuku, kalian menjadi manusia yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Pertama, hindarkan narkoba. Jangankan untuk masa depan akhirat kampung kita yang sebenarnya, untuk masa depan dunia saja, orang yang telah kecanduan narkoba itu ndak bisa diharapkan lagi. Jangankan masuk surga, ya kan? Masa depan dunia itu. Karena apa? Sulit disembuhkan kalau sudah kecanduan. Kemudian jauhkan dosa yang lain-lain, minuman keras, ya kan? Percaya dengan tahayul dan khurafat, zinaan, pergaulan bebas, judi. Semua hindarkan diri dari itu. Itulah racun-racun dunia yang disebut oleh Allah dalam surat Al-Maidah ayat 90, rijsun. Apa itu rijsun? Nenek moyangnya najis. Mudah-mudahan anak cucu kami menjauhkan diri dari itu. Fajtanibuhu, jauhkanlah dirimu dari itu, la'allakum tuflihun, semoga kamu masuk orang yang beruntung. Jadi, semua kita sudah kita lakukan kata-kata penghormatan dan harapan. Mudah-mudahan diwujudkan oleh Allah. Amin. Lai sehat sia, Bapak, Ibu-ibu? Ambo salaku urang tuo nan lah baumua 73 tahun 2 bulan. Untuak sekadar urang tuo ko lah sehat. Tadi ambo dibao dek anak ambo, Datuak Kayo Nan Gadang, makan di kampung kecil. Itu nan ambo pasan sambanyo ikan nila bapanggang. Iya kan? Itu alun salat magrib tadi, samba Buya, ceh. Baitulah ka tangah tadi ambo ndak ado babaso. Kalau babaso ambo ibo atinyo, nyo bae bapantun. Payokumbuah bakatinggian, dalam nagari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, basimpang di Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekkan, nan matak lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Sabalunnyo bapantun itu, ambo dahului bapantun. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Tu ambo makan lo bakwan jaguang. Inyo mambawa ambo makan tadi jo bini-bininyo. Ambo doa anak ambo tu masuak sarugo, amin. Kaum muslimin, ambo caliak dari spanduk judul kajian kita malam ini, ya kan? Momentum dalam rangka kita menyambut atau memeriahkan tahun baru Islam, tahun Hijriah 1447, kita teladani kehidupan Rasulullah. Ko judul ko barek ko, Pak. Rasulullah lai ado kredit motor babungo? Ah, ndak ado. Ah, kalau itu jo karajo Apak, baru mambali oto kredit, mambali Honda kredit, mambali rice cooker kredit, mambali pariuak kredit, alun manadani Rasulullah. Rasulullah ndak ado makan riba doh, Pak. Lai tadanga dek Apak tu? Judul ko jan nan barek-barek bana. Alun ka tataladan ni di awak 100% Rasulullah tu doh. Iya kan? Tu. Tapi judulnyo lah itu. Ha, tu baa lai. Ya kan? Kito bausaho taruih karano kito manusia biaso. Sadangkan Nabi Adam lai pernah khilaf. "Adam, tinggallah kamu dengan istrimu di dalam sorga ini, makanlah segala makanan yang enak-enak di sini, wala taqraba hazihi syajarah. Jangan engkau dekati satu pohon ini." Miliaran yang dihalalkan, mungkin triliunan. Tapi satu yang dilarang, itu nan didakei. Itu Nabi, Pak. Apolai kito. Ya kan? Bu, ma nan dahulu Nabi Adam makan buah tu jo istrinyo? Ibu jawek dengan jujur, jan ibu main manang. Sia nan dahulu? Siti Hawa. Atau mangko sampai kini Hawa nafsu. Ndak ado Adam nafsu. Carilah dalam Quran, dalam hadis. Ado ndak Adam nafsu? Ndak ada. Yang ada Hawa nafsu. Karena apa? Manusia yang bernama perempuan itu keinginannya itu tinggi. Ingin tahu, ingin ini, ingin itu. Ah, baiko suaminyo lah tabungkuak, se mambayia utang. Ingin tu. Ah, yang diingini Siti Hawa ketika itu apa? Tentang larangan. Jadi Nabi Adam tu mangecek ka istrinyo, "Diak." "Yo, Dadam." "Ambo ka pai kalua sabanta, yo." "Kan lai takana pasan Allah?" "Lai, Dadam." "Jan mandakek ka sinan ndak?" "Ndak." Lah pai suaminyo ko, raso ingin tu, Hawa tu. Ndak bisa dibendong. Apo nan tarasio di pohon ko mangko ndak buliah nak mandakek? Iya kan? Ndak nyo kaji nan asalnyo jangan mandakek, nan nyo bayangan apo rasionyo mangko ndak buliah. Atau tapaso pai ka sinan. Iya kan? Ah, nampaklah urang di sinan, urang padusi mudo. Timbua raso cemburu Siti Hawa. Oh, ado padusi siko. Tu mangko ndak buliah den di Dadam kamari mah. Takuik cokinyo ka tabukak je. Kiro padusi tu Pirasatnyo tajam. "Diak, adiak jan baburuak sangko jo ambo. Ndak ado ge ambo apo-apo suami adiak tu." "Itu ndak mungkin," je. "Baa mangko ndak mungkin?" "Kita lain bangsanya. Saya bangsa jin. Anda bangsa manusia." Ya kan? Nah. "Nan kaduo, ambo lah gaek," je. "Dilatakkan ambo bisa kini barubah bantuak manusia, ambo lah gaek," je. "Lah bara umua Kak?" je. "Lah 6000 tahun," je. "Baa mangko mudo jo lai?" "Ah, dek makan buah ko aja." Ah, asinan tajareknyo, Pak. Kalau nyo ndak mandakek tadi, lai tajarek? Indak. Nyo kalau jan mandakek kecek suami, jan pai ka sinan. Lai tadanga dek ibu tu. Ya kan? Patuahi kecek suami tu. Jan mandakek ka sinan, jan pai ka sinan. Ditahan langkah awak. Ya kan? Iyo tu, iyo. Sampai kini banyak jo Siti Hawa ko nan takuik capek gaek tu. Nan mampu lakinyo, Pak, umuanyo lah 67, lah mulai mukonyo co taruang bauak. Nyo baco di medsos, ado di Amerika kini bisa urang mempermak wajah. Uro umang urang umua 67 tu bisa kelihatan umur 35 aja. Iya kan? Dek pitih lai ado, sarikayo makan jo tapai, makan jo anak punai tanah, kok lai kayo mukasuik sampai, nan bansaik karam di tangah. Apo ilah? Nyo permak wajah di tukang tu sinan. Iya kan? Labiah sapakan nyo mangarajoan. Kalua ibu dari itu nyo bae bacamin, deh, dak tangguang gadang ati. Bantuak umua 35 ni. Pulang ka Indonesia. Ya kan? Hari sudah tu hari rayo, pembantu pulang sadonyo. Tapaso ibu ko mambaka sarok. Ndak takana kutiko mambaka sarok tu layu muko tu baliak. Bab itu kironyo dari plastik. Tambah buruak sudah tu. Jadi, ibu nan lah gaek ko tarimo salah. Lah 60 umua bacukua jo bulu mato, atau batuka jo pensil. Iya kan? Nah, tu bagiah di palupuak mato ko bantuak kuak bulan. Ya Allah, ya Tuhan, ari ujan nyo maili ko bah. Apa yang telah ditakdirkan Allah, itu kita terima. Allah ko buliah awak dinyo barubek, bukan mengubah ciptaan Allah. Ya kan? Kaum muslimin, barubek, iyo, barubek itu syariat yang menyembuhkan Allah. Karena memang di daun-daun kayu yang ditumbuhkan Allah itu banyak yang berunsur obat. Tapi ubek indak mancegakkan, panyakik indak mambunuah, Allah yang menyembuhkan. Ya, kadang-kadang awak bisa terseret syirik, Pak. Lah sehat, Pak, Pak? Yo, hebat nah dokter ni. Sakalinyo buek resepnyo, oh, masih sehat sekali. Iya kan? Ah, bagaimana Siti Hawa sudah itu? Tangga pakaian sarugo, kalua darah. Nah, Nabi Adam tibo, "Abak, bangko ciko jadinyo?" "Deh, maafkan ambo, Dadam. Iyolah talonsong ambo. Dek ndak mandangaan kecek, ambo ka tabuang ka dunia. Lai sampai ati Dadam ambo tacampak ka dunia, Dadam tingga siko." Alah itu kecek Nabi Adam. Anaknyo pikia ka. Kalau iyo kalua bini den dari siko, sia bini den lai? Ya kan? Itulah sorang lah den maliek bantuak junjuang dak bakacang. Nah, ini bapak-bapak. Jadi, dek ibo jo bini, ya kan? Kaum muslimin, dicubo lo lah dek Nabi Adam. Karanonyo Nabi, Pak, itu pikianyo tu panjang. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Oke. Jadi, suami ibu bajakun tu ka dak picayo, pulang ngaji ko resek ko. Tu buah kuldi nan tasangkuik, kalau luluih ka bawah, men lo nyo. Iya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah, karena sudah bersalah keduanya, turun ke dunia. Namun itu sudah qadarullah. Kenapa? Allah juga menyampaikan kepada malaikat, khalifah tu ndak dikembangbiakkan di sarugo doh. "Inni ja'ilun fil ardi." Bukan "Inni ja'ilun fil jannah". "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ah, caronyo sarupo itu. Ya kan? Nah, jadi kaum muslimin, kalau salah kaduonyo tu, itu Nabi Adam, apo lai awak. Ya kan? Kemudian beliau minta ampun. Lai ado jo nyo babuek salah sudah tu? Indak lai, sudah minta ampun, ndak nyo buek salah lai. Ah, makanya Nabi Adam tu masuk surga juga nanti. Kita berusaha lo mode itu. Nan lah talonsong maminjam pitih babungo, bakredit babungo tu, ya kan? Tamasuak maambiak rumah, Pak. Ambo lah talonsong jo ciek, Pak. Sarito alun ambo lah tahu lai. Tahun 88 tu alun tahu ambo lai. Rumah ambo nan lah lansai kini tu, nah, kredit. Dibayia dek PT Semen Padang saparo, saparo ambo mancicil lai. Ya kan? Ka bank BTN. Semen Padang ko tahu lo nyo, tampek kredit tu bank BTN. Sasuai lo jo rumah ko, rumahnyo rumah BTN, bangunan tidak normal. Ha. Setelah ambo tahu, ambo minta ampun lai. Ndak dibuek lai sudah tu. Jadi, ya, se namo kredit, ambo ndak sato lai, Pak. Ciek rumah tu nyo. Tamasuak urang rumah ambo lai patuah sajo ambo. Mambali oto kami, Pak, 2 tahun ka pensiun. Tu oto bekas. LGX tahun 87, 97. Ketek jo kaconyo di balakang. Iya kan? Ambo bali 86 juta. Pitih ado. Kalau oto baru, pasti kredit. Ndak ado diselidik urang, oto a, ndak ado deh. Ha, sampai oto 13 tahun di tangan ambo. Minyak premium barubah jadi Pertalite. Ah, setelah haragonyo 10.000, raso banyak pitih pambali minyak tu lai. Nan sabananyo oto tu sagitu jo minyak abih dinyo tu, minyak nan maha. Oto ko nyo pakai dek anak pai mancaliak cucu sakolah pesantren di Ampek Angkek. Ya. 300.000 untuak pulang sajo, ya, ka pulang ndak ado minyak lai. Apo ka lai? Ambo tuka lo jo oto bekas je lai. Jua itu, tajua 56 juta. Bali Avanza 2011. Ya kan? Ha, dibali 105 juta. Ambo angguak-angguakan amplop diagiah urang anu saji, wah. Ini bapak-bapak ini. Apo itu? Itu ndak gadang minyaknyo doh. Sabab oto tu CC-nyo 1,3, 1,3. Bang, ko amplop musajik, sayo ambo lah pensiun. Anu lah. Jadi, banyak jo ruponyo amplop musajik ko dapek, Pak. Ya kan? Dek banyaknyo urang maundang. Ha, ini kaum muslimin yang terhormat. Ha. Oh, ya, biar kalau kalua nagari tu ndak samo jo Pekanbaru ko honor. Aduh, Bapak. Atu. Ya kan? Alhamdulillah. TV ambo di rumah, Pak, TV lamo tu jo, Pak. Dek nyo ndak rusak, ndak paralu ambo tuka. Maiduikan baturuik TV tu kan, Pak. Kalau itu nah. Kini urang itu, dek TV ndak. Baa ndak Ustaz tuka? Gambarnyo barasiah, nyo ndak ado mangarinyik-ngarinyik, suaronyo barasiah. Cuma nyo ndak otomatis itu sajo. Ibu-ibu, bapak-bapak, ya kan? Jadi, kalau kita ingin meneladani Rasulullah secara berangsur-angsur, bapak-bapak, orang Islam sekarang kelemahannya itu yang banyak. Banyak terlibat utang berbunga. Itu berang bana Rasulullah, Bapak. Kata Al-Quran apa? Perangi riba, suburkan sedekah. Dari tahun ke tahun, sekarang sudah 1447, sudah tanggal 4 Safar semenjak maghrib tadi. Kiro-kiro manjauhi kubua awak atau mandakeki kubua? Samakin mandakeki kubua awak. Ndak samakin manjauhi dak. Ah, terlibat jo taruih utang riba ko. Ah, sudah tu awak mati mandadak. Jalan tampak, rumah ndak tatu, samo jo urang batanak. Urang batanak, kalau pandai nyo batanak, ndak usah jo rice cooker. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, bakayu kalupak pisang, puntuang dielo disuriti, masaklah nasi jo gulainyo. Iya kan? Tapi kok pandai kito maapian, 3 tahun tainda lapa, ampek musim taraso jo lamaknyo, karano nasi tu kambang bungo limau. Tapi kok talambek mangadang, lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikatoan lontong alun jadi, dikatoan nasi alah luyak. Begitulah kehidupan yang penuh dengan dosa, kita mati mendadak. Jadi, momentum tahun baru Hijriah ko, baa perbuatan doso nan kito buek babarapo-rapo tahun nan lalu, jan diulang setelah bertaubat. Lai nyo ampunan doso riba tu, ciek doso nan tak diampunkan Allah nyo, Pak. Doso a? Dosa syirik, riba, zina, diampunkan oleh Allah, Pak. Lai sabanyak buih di lautan. Tambah jo itu lai, keampunan Allah lebih besar dari itu. Ya kan? Dan Allah menerima ampunan tu ndak bapiliah waktu. Ndak samo jo dosen killer dah, Pak. Iko nan manyababkan mahasiswa manangih-manangih, Pak. Nyo tamui dek mahasiswa, ya kan? Dosen killer namonyo kini mah. Kalau ado, Pak, nan dosen, ubahlah parangai lah. Jan diasap nah mahasiswa tu, untuak mauji saketek-saketek lah. Dosen killer namonyo di mahasiswa. Ya kan? Turuik ka rumah, cek. Ha, turuik ka rumah. Di kantua bisuak, cek. Mahasiswa tu pitihnyo dari ayahnyo, lai tadanga dek Apak tu. Apak asapnyo. Mudahkan urusan orang, jangan dipersulit. Yassiru wala tu'assiru. Kalau ka maniru Nabi, Pak, ya kan? Mudahan urusan urang, jan dipersulit. Basyiru wala tunaffiru. Gembirakan orang, jan ditakuik-takuiki. Marawang-marawang mahasiswa tu, Pak. Kalau nan pamutuih aso, nyo DO sakuliah lai. Apaknyo karate dek malaikat maut nanti, caliak lah. Di kampus Unan, ambo ngaji baitu nyo, Pak, ndak nyo apuih sudah tu, ndak anti. Jaleh ambo sampai lo kaji ambo. Sabab judulnyo itu meneladani Nabi. Nabi ndak ado mampasulik urang lo, Pak. Mampamudah sajo. Ya. Tidak ada. Kaum muslimin, bapak ibu, para jamaah, kalau awak yakin baso akan mengejar kematian, banyaklah berbuat baik. seperti Rasulullah. Ya. Jadi keberhasilan Rasulullah itu, Pak, yang pertama bukan juga dari ibadah beliau, tapi karena akhlaknya. Karena akhlak beliau itu dipuji oleh Allah. Luar biasa, Pak. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang mulia. Allah memuji akhlaknya. Dalam surat Al-Qalam ayat 4, surat Al-Qalam itu dimulai dengan satu huruf. Setelah kita membaca auzubillah jo bismillah, nun, anun mah. Nun pakai ayat tu. Ya kan? Konon nun ikan tu, nun tu ikan yang menelan Nabi Yunus. Ya kan? Jadi ketika sudah ditelan ikan, nah, beliau tu ndak ilang aka tu. A nan takana dinyo, ambo salah. Baa Nabi Yunus tu, Pak? Mancaliak umat ko ma da, Pak. Ah, bialah den pai se lai. Ma da umat ko macam. Pai se nyo lai. Pai taruih naiak kapa sakali, indak sakadar dakek pai tu. Ka pindah ka nagari lain. Tibo di tangah lauik, ombak gadang, samo jo di Rusia patang. Iya kan? Lah masuak aia ka kapa ko. Ko bacampakan barang nyo lah, lah sadonyo kecek urang di Baso di kampuang ambo, lah jimek barang tu bacampakan. Lah kasado ano, masuak lauik, barek jo lai. Ah, tapaso awak ko tajun ka lauik sabagian je, jo alat palampung ko aja. Ah, ndak bisa baitu sajo, diundi je. Tiok diundi, Nabi Yunus nan dapek. Ha. Ha, Nabi Yunus ko nan dapek. Tapaso baliau tajun ka dalam aia. Apa kata Allah? Telan dia aja. Ditelanlah dia oleh ikan. Ah, tibo di dalam, kaum muslimin, baru nyo tahu, "Ini kesalahan saya, ya Allah." Ka sia minta tolong? Hanyo zikir dalam paruik ikan tu. Angek-angek paruik ikan tu, nyo mutahan kalua baliak. Tibo Nabi Yunus ko di pantai, laloknyo tatilantang, muncuang tangango. Iya kan? Nyo utus dek Allah kambiang nan gadang susunyo. Aia susu tu banyak. Nyo adokan susunyo ka muncuang Nabi Yunus, kalau itu saja Nabi Yunus. Iya kan? Itulah tagoknyo sadang duduak, nyo tumbuahan dek Allah sabanta tu kundua. Kundua ko makanan nan sehat rupo, Pak. Pi jan gagangnyo, Pak, makan. Ya kan? Ha, buahnyo. Ha, tu. Makan, sehat Nabi Yunus. Ternyata Nabi Yunus menemui kaumnya, sapai baliau tu kaum ko sadarnyo tobat. Jadi yang namanya manusia itu, bapak-bapak, tetap ada kesalahan. Walaupun Nabi. Nabi Muhammad kekasih Allah, Pak. Datang Abdullah bin Maktum ka mananyoan agamo, urang ko buto. Ah, Nabi sedang negosiasi jo kafir ko, jo tokoh-tokoh Quraisy. Agak masam muko Nabi ka Abdullah bin Maktum ko. Turun ayat, Pak. Ya, abasa wa tawalla. Ha, Nabi Muhammad pernah jo basalah model itu, Pak. Nampak dek Allah parubahan wajah Nabi ko, nyo tegur, turun ayat. Jadi awak ko ndak ado ndak salah doh. Cuma jan berkesinambungan salah tu nan samo. Ya kan? Sabab umua awak makin abih juo. Kutiko awak lapeh SD, Pak, lah lapeh SMP, lapeh SMA. Kalau anak kini kan bacoret di baju kan? Nah, di awak lain dak dulu tu. Ah, beko lah masuk ke perguruan tinggi, batamu awak jo kawan-kawan. Ang di ma jadinyo nyambuang? Ambo di Unri, sabab mamak ambo sinan. Ya kan? Ha. Waang di ma? Ambo di Bung Hatta, sayo lai dakek dari rumah, ndak manyewa oto doh, sabab urang gaek ambo razakinyo pas-pasan. Waang di ma? Ambo di ma nan dakek sajo. Di ma nan dakek sajo? Ko UIN, nan dakek dari rumah. Kan? Ha, Iya kan? Ah, tu ndak basobok-sobok lah, lah samo tamaik kuliah. Alah tamaik ang, alah, ambo nyambuang S2 kini. Pi ambo lah dapek karajo, di ma? Di Telkomsel. Waang, ambo di PLN. Ang di ma? Ambo di PT Semen Padang. Ang di ma? Ambo di Bank Mandiri. Ha, tu beko batamu lo, alah babini ang, alah, lah duo anak den. Ang, ambo alun juo lai, urang namuah awak indak, awak namuah urang indak. Ha, ko kanai suntuang palalai ang. Ya kan? Bialah den cari anak je. Ha, bini. Ah, beko basobok lo baliak. Lah kuliah anak ang, cang lo bara taun. Alah, lah salasai lo anak ambo kuliah. Sobok lo baliak. Lah baminantu ang. Alah. Tu lah tibo umua 58, lah pensiun ang, 2 bulan lai. Basobok di kantua samo mintak pensiun. Lah bara urang awak nan pensiun ko nan mati. Ah, itu tanyo lah kan. Alah gaek eh dari tu, sobok lah kantua pensiun baliak. Bara urang nan tingga lai nan samo pensiun jo awak. Ado jo nan panjang umua, tapi indak produktif lai. Sampai umuanyo 97, eh. Tibo anak jo cucu ka rumah, "Anak sia agak lupo deh." Aja tu. Itu ndak bisa dipungkiri, Pak, dalam hidup kita. Ya kan? Ah, seperti itulah kita ini. Akhirnya dunia ini kita tinggalkan. Ya kan? Jadi kita ansu-ansu, ya. Pas sarupo Nabi, ndak mungkin. Ndak mungkin. Cuma, nan dikecek Nabi, amalkanlah. Nan paralu nah dulu manjauhi riba ko. Asa riba jan sato jo lai. Ambo laki ambo mati, Pak, kalau lai ndak parusak nah oto Avanza ambo kini tu, itu sajo. Nyo barasiah, Pak, barasiah, pandai urang mamaliaro nan bali partamo tu. Ya kan? Nyo kadang-kadang, Pak, dek tongek kawan, itu jo oto lai. Ya kan? Ni. Tongek, Pak. Ha, babali jo oto nan baru. Nyo bao, tabayia tigo kali lipek awak tu mah, Pak. Ambo ado mambali oto baru, cek. Anak ambo lah basandang pitih kontan ka sinan, Pak. Pi oto baru nan murahnyo Calya, Pak. Calya kan oto murah tu. 148 sahari tu nyo. 148 juta. Ah, inden 2 bulan, Pak. Ko pitih aja, Pak. Tapi kalau kredit, kalua sore bisuak. Ndak urang galadi aja tu. Ha. Tapi inyo urang kapia, urang kapia tu bak kato inyo lah. Nah, nan awak urang Islam ko terlibat, nah, itu. Nah, ini. Jadi, kalau kita mematuhi apa yang disampaikan Allah, berarti kita sudah berakhlak kepada Allah. Telah kita amalkan apa yang dikatakan Rasul, kita sudah berakhlak kepada Rasul. Kalimatnya simpel saja dalam Al-Quran, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Nan paralu nak ka diingek kato-kato Allah, kan? Allah tidak menganiaya mereka. "Wa hum la yuzlamun." Ambo bacolah sajak pangka ayat ko yo. "Man jaa bil hasanah." Barang siapa yang datang berbuat kebajikan. Ini kita membandingkan sayang Allah dan bencinya kepada orang. Jauh lebih banyak sayangnya. Siapa yang datang dalam hidupnya ini berbuat kebajikan, falahu asyru amsaliha, maka 10 kali lipat balasan darinya yang baik yang dia buat itu. Cieknyo buek nan baik, 10 balasannya. Wa man jaa bis sayyi'ah, urang nan datang berbuat kejahatan, keburukan, di balakangnyo, ndak falahu asyru amsaliha, fala yujza, tidak dibalas oleh Allah, illa mithlaha. Kecuali satu seperti yang dia lakukan. Kalau ciek awak buek kejahatan, ciek lo dosonyo. Kalau 10, baru 10 lo. Hanya seperti yang dia buat, kata Allah. Kama ka dicari kasih sayang Allah sarupo itu tu. Ujuangnyo, "Wa hum la yuzlamun." Mereka tidak dianiaya oleh Allah. Jadi, orang teraniaya ini yang menganiaya dirinya siapa? Dia sendiri. Ya kan? Dibuek barutang ndak tabayia, awak susah dinyo. Ya kan? Susah lalok malam, malu siang hari. Makan di lapau sajolah, Pak. Awak pagawai tu, ah. Ndak. Dijanjian abih bulan, lah gajian, ya. Ha, makan nak di Beringin Edi. Ya kan? Ha, kredit, dia makan. Ko iko abih bulan, ko pitih ko ado paralu nan lain, ndak dibayia doh. Lai lantai jangan makan ka sinan lai. Ndak. Sakali ari ujan lalu awak sinan batuak urang Beringin Adi tu, awak takajuik sorang sajo. Kecek urang, kecek awaknyo minta utang. Nah, itu akibat utang. Tapi kalau awak ndak bautang, dado busuang, kapalo tagak, wibawa ado. Tapi kalau awak banyak utang, nampak urang bakalompok-kalompok duduak mangecek tu, mancaliaknyo ka awak, awak lah rasan samo. Iya kan? Apa-apa. Itu je. Nah, jadi Allah tu sangat cinta kepada umatnya. Nah, kito apo lai? Awak lah takana babuek baiak, tapi ndak jadi talakuan doh, karano ado masalah. Kan ndak jadi tu doh. Niat babuek baiak tu disurek pahalo ciek, Pak. Dibaliakan baliak, awak baniaik babuek buruak, tapi awak mangecek jo kawan lo, si anu tu ka ambo apoan aja, ambo balian sakik ati ambo ka inyo. Ah, kecek kawan ka awak, jan lai. Ndak salasai sadonyo kalau awak mandandam, biasolah Allah mambalehan. Maafan sajolah nyo aja. Ndak jadi awak mambaleh doh. Niaik babuek buruak mambaleh tadi ndak jadi doso doh, Pak. Tapi niaik babuek baiak ndak jadi, disureknyo pahalo ciek. Niaik babuek buruak ndak jadi, ndak disurek doso. Ah, kini kito caliak papatah Minang. Panukiak pisau sirawik, dipatungkek batang lintabuang, salodang jadikan niru. Nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Bu, ibu alah mancubo cirik talingo? Alah. Ambo alah, sabab ayah ambo ngecek dulu. Iya kan? Tapi ndak mamakan doh, sakadar di ujuang lidah sajo. Bacik talingo tu paik. Paik. Ah, itu katigonyo tu dokter THT punyo karajo. Telinga, kerongkongan, hidung. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, kemudian aia ludah bamangko tawar, aia cirik talingo bamangko paik, aia mato bamangko asin. Tu alam takambang jadi guru tu, Pak. Cubo sorang, Pak, manunjuak nan ma nan tahu. Sorang sajo jadi. Lah salamo ko iduik indak tahu sorang sajo. Bamangko talingo paik di dalam cirik. Dilatakanlah, diagiah aia talingo tu ka lalok, Pak. Indak luluihnyo ka dalam. Ha, aianyo tu paik tu. Bab itu, kok masuak sipasan aluih, kalo aluih, nyo lari kalua baliak. Ndak tahan inyo paik tu cirik talingo ko doh. Jadi, kalau masuak sipasan aluih ka dalam, nyo kalua baliak, Pak. Bamangko aia ludah tawa, supayo apak tahu nan asin, tahu nan manih, tahu raso durian, tahu raso rambutan. Kalau aia ludah apak tu asin, lai babeda sadonyo. Durian pak makan, durian a ko asin. Pak makan manggih, manggih a ko asin. Ya kan? Nah. Ba mangko aia mato asin untuk memelihara retina. Iyo masin aia talingo, aia mato? Iyo. Nah, kalau manangih awak, lupo awak maapuih jatuahnyo ka muncuang asin. Itu untuk memelihara retina mata kita. Sudah aturnyo dek Allah sadonyo. Fi anfusikum afala tubsirun. Apa yang dalam dirimu tidak kamu perhatikan? Begitu cintanya Allah kepada umat. Jadi yang menganiaya diri itu umat itu sendiri, bukan Allah. Tadi kami ka kamari, Pak, banyak hutan bekas terbakar. Indak ari kan yo kemarau. Mambakar hutan tu, Pak, jan Apak cubo-cubo, gadang dosonyo tu. Itu ambo caliak banyak kabel kan nan tabaka. Tu tapaso diganti tu. Ya kan? Bara biayanyo. Ya. Jan mambaka-baka tu. Bara urang ka manuntuik awak di akhirat nanti. Ya kan? Sadang rokok sajo dibaka, Pak, kanai paru-parunyo. Ya kan? Ndak picayo, Pak, cubolah. Paru-paru nan kanai jo jantuang nyo tu, dek nikotin tu. Sadang gigi itam nyo. Urang parokok caliak lah gigi, Pak, itam. Ditanyoan ka bininyo, "Suami ibu parokok, Bu?" "Iyo." "Ba bau muncuangnyo?" "Bau ayam," jar. Lai nyo layan jo kami, Ustaz, tu dek ibo sadonyo nyo takuik ka badoso. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, itu. Barantilah maisok lai. Ustaz Samad mangecek ndak ado rokok dalam sarugo tu, Pak. Ya kan? Ndak ado. Jadi, kalau dietong nikmat Allah ka awak ndak bisa taetong. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nah, kalau kito ka maniru akhlak Nabi, lai buliah awak mancurigai urusan urang? Ha? Buliah ndak awak mancurigai urusan urang kalau ka maikuik Nabi? Indak. Urusan awak sasalasaian. Urusan urang tu ndak ado hubuangannyo jo awak. Tu barang. Ndak ado hubuangannyo jo awak. Caliak dek Ibu, urang nan masuak ka sinan sanin tu maurus urang, inyo taniayo. Ah, contohnyo toge. Toge lai ado nan luruih nampak dek Ibu? Caliaklah toge lai ado nan luruih? Bengkok sadonyo. Bab itu, nyo masuak ka urusan urang sadonyo. Ka lotek nyo masuak. Ka pecal nyo masuak, ka gado-gado, masuak ka tahu isi, masuak. Ah, bengkok badan tu. Jadi, kalau awak ingin maniru Nabi, maneladani Nabi, ya kan? Uruslah urusan awak. Kalau kita menunjuk satu ke depan, tiga ke belakang. Labiah-labiah rancak awak maetong diri pado maetong urang. Nah, tu ciek lai. Nan mudo-mudo kalau ingin maniru Nabi, jo ijazah asli kalian masuak karajo. Kan? Sabab Nabi tu amin, atau bisa dipercaya, jujur. Kalau jadi pelajaran awak tu, nan lah tajadi, wah. Ini, nyo goreng dek urang, ndak baranti-ranti sampai kini lah. Kalau muncuang tabuah, muncuang tabuah, Pak, beduk, tu bisa ditutuik. Bara nan ka kareh bunyi tabuah tu ndak digua tu. Nyo aniang tu, tu mah. Tapi kalau muncuang urang, lai bisa ditutuik? Ibu, bapak yang terhormat, sabagian kawan kami lai maniru Nabi, Ustaz, ah, sambilan lo bini ambo, ceh. Banyak urang awak cak itu tu, Pak. Baa kok bini Apak jaleh, niru Nabi, ceh. Baco sejarah Nabi babini sambilan tu. Bini nan partamo lai gadih. Ah, ndak, apak lah dapek nan gadih. Ambo dapek nan gadih, ya. Nabi jando dapek partamo. Itu qadarullah. Sia bini baliau nan gadih, ciek sajo. Siapa? Ibu Aisyah. Ibu Aisyah tu kan anak Abdullah. Ba mangko Abdullah tu batuka namonyo jo Abu Bakar? Karano anak perempuannya sangat cantik, Ibu Aisyah tu. Perawan cantik itu bikir atau bakar. Jadi diubahlah namo beliau Bapak si Perawan Cantik. Nah, tu. Ambo kalau baitu lo tiru, Bu, Pak, ambo kini ko, ya kan? Bisa, Ustaz, sia namo? Abu Zukriah. Anak ambo nan tuo Zukriah. Bapak si Zukriah. Abang ko tambah lo jo Sidik. Nah, ya kan? Urang kini lahia anak kan langsuang sajo bagian namo Abu Bakar Sidik. Salah. Caliak dulu, kalau ndak korupsinyo baru ditambah jo Sidik. Kalau korupsinyo Abu Bakar Kalera se namonyo. Ako sajak lahia lah bagilah namo anak Abu Bakar Sidik, alun tantunyo ka jujur lai. Ya kan? Abu Bakar tu lah kudian tu, Bu. Karena apa? Karena seluruh orang mendustakan Nabi. Sia nan mangecek, kecek Abu Bakar? Muhammad. Kalau Muhammad yang berkata, saya percaya aja. Maka ditambah namonyo dek Nabi Abu Bakar Siddiq yang membenarkan Rasul langsung. Dialah dari laki-laki dewasa yang mulai masuk Islam. Awak dek ingin namo sahabat Nabi lo, ya lah, dek lah namo anak awak Abu Bakar Siddiq. Kironyo narkoba. Ndak suai nak. Ya kan? Agiah se namonyo Prengki, nah, bae. Sadang namo ambo sajo, Pak. Tapi ambo basyukur jo nyo ayah ambo mancari. Namo ambo ko, Bu, bermasalah. Di ma masalahnyo, Ustaz? Di PLN. Sudah ambo mambayia lampu, Pak, kan dapek struknyo tu, karatehnyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi," cek. Iya. Karena Rista ko mungkin padusi ambo katonyo. Limo kali bini ambo baranak dek ambo. Ah, banyonyanyo ko. Tapi ambo basyukur, namo ambo tu Ristawardi. R tu artinyo rukun. Ndak pernah carai jo ibu, kecuali carai mati. Tu ka baa lai. Nan kaduo, istiqamah. Nyo ajak dek babarapo partai, Pak, ambo masuak partai, ambo ndak amuah, ambo bialah jadi ustaz sajo. Ya kan? Ndak sato ambo tu. Sajak ambo ka pansiun lah, Pak, 18 tahun nan lalu, alah diajak ambo masuak PAN mah. Urang reformasi tu. Ya kan? Nah, jadi ambo istiqamah sajo jadi ustaz. Jadi ustaz ko lain lo seronyo, Pak. Baa tu? Nan partamo, a samba ustaz. Tu nyo tanyo dek urang tu. Iyo, Pak. A minum, Ustaz. Oh. Kan? Kecek ambo, ambo makanan ambo nan tinggi-tinggi sajo. Ah, ko lah makanan ustaz. Ko lah payah lah pangurus ko mamikian, jariang jo patai je. Jariang jo patai tu kan tinggi tu. Kalau ikan patin, ikan bawang tu randah. Taknyo di bawah. Ah, kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, awak disuruah urang duduak gak tatinggi. Ado rektor di bawah, ado jenderal. Ambo magiah nasihat kamanakan ambo nikah di Jakarta, Pak. Besan kakak ambo ko, besannyo, itu para jamaah, tentara. Jadi, ruponyo baliau tu dakek, apo, jadi nan jadi saksinyo Pak Wiranto. Saksi kaduo Pak Amin Rais, ya kan? Tu saksi katigo, Hatta Rajasa. Iya kan? Sudah tu ciek lai nan kini ko ketua PAN sia tu? Zulkifli Hasan. Ah, di muko urang tu ambo bacaramah, Pak. Iya kan? Di muko urang tu, di muko Pak Wiranto. Ah, itu sero jadi penceramah ko, Pak. Iya kan? Ah, tu ado imbau urang ustad. Ustad tu, Pak, itu artinyo, kalau ustaz, kecek urang, tu guru artinyo. Tapi kalau ustad, untuang sayuik tapi dapek. Ah, itu artinyo. Ah, malah kalau di kampuang ambo di Baso, ndak ado lo urang nyabuik ustad tu, ado sutek tu nyo. Ang lah jadi sutek lagi ni, ya. Jadi Rasulullah babini nan kaduo anak Abu Bakar, Ibu Aisyah tu nan gadihnyo. Nan lain, Pak, janda-janda yang suaminya berperang pada jalan Allah bersama Rasulullah, kebetulan dia gugur syahid pada jalan Allah. Istrinya tinggal menjanda, anak yatim ado nan limo, ado nan anam. Anyo suruah manikahi jando nan baranak yatim anam urang tu. Jadi, apak kok ka babini salapan lai, cari jando nan anak yatim anam-anam urang tu. Ya kan? Buliah. Tapi kini di dalam surah An-Nisa, ndak buliah lo doh sakali salam sujud Nabi tu. Ampek buliahnyo. Iya kan? "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba'." Ampek buliahnyo, Pak. Tapi dipikia lo nan ampek tu dulu. Bab itu, ado peringatannyo ayat di ujuang lai. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir ndak ka adil, fawahidah, ciek sajolah. Atau nan kaduo, masalah finansial. Nah. Lai ado ndak pitih pambalanjoi bini baduo? Ha, tu paralu jo dikaji tu, Pak. Jan babini-babini se pitih ndak ado. Iya kan? Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batusangka, pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di dangau tingga. Iya kan? Baa mangko sinan, bini nan tuo mausie, bini nan nomor duo manulak. Iya kan? Karano pitih ndak ado. Perempuan pada dasarnya, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo labiah sayang jo emas daripado emasnyo. Nah, ini, Pak. Atau mangko padusi ko di sarugo nanti ndak buliah balaki banyak sarupo laki-laki. Laki-laki ko di sarugo nanti, Pak, batambah bidodari sambilan. Masing-masing kita, Pak, sembilan bidodari hurun ain yang belum pernah disentuh laki-laki manapun. Sambilan banyaknyo tu. Ha, tambah jo bini apak ciek lai masuak sarugo, 10. Ya kan? Jadi saba sajolah babini ciek ni. Baa caronyo nak dapek dek kami babini sambilan tu, Ustaz? Eh, capek mati. Kemudian bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah yang terhormat, apa lagi yang membuat Nabi itu berhasil dalam hidupnya? Makanya patut kita teladani. Beliau itu apa yang diperintahkannya, dia menjadi pelaksana utama. Diparintahnyo urang salat tahajud, walaupun itu sunat. Nabi tu salat tahajud, Pak, dek panjangnyo ayat nan nyo baco, sambok kakinyo tu tagak. Padohal Nabi tu ndak gaek bana, maningga se umua 63 nyo. Sambok. Apa kata istrinya kepadanya, "Ya Rasulullah, Sebelumnya engkau kan sudah diampunkan dosa engkau yang lalu, yang sekarang, yang akan datang. Malah engkau maksum, ndak ada dosa, ya Rasulullah. Dan engkau dijamin masuk surga. Engkau kekasih Allah. Untuk apa? Sudahlah sambok kaki, istirahatlah, ya Rasulullah. Apa kata Nabi dengan tersenyum? "Apakah saya tidak bangga, ya Aisyah? Disebut oleh Allah kepada malaikat bahwa saya hamba yang pandai bersyukur." Jadi, inti ibadah Nabi tu, Pak, indak minta masuk surugonyo tu. Dia mengharapkan pujian Allah bahwa dia pandai bersyukur. Kenapa ka sinan tembaknyo? "La in syakartum la azidannakum." Kalau bersyukur itu ditambah oleh Allah tanpa diminta. Andaikan tidak ditambah di dunia ini, itu akan digenapkan dengan masuk surga. Jadi, kalau ado raso syukur, rasonyo nan ndak dibaleh Allah, bisa awak marasoan, tunggu selah di sarugo nanti. Sebab Allah sudah berjanji, "La azidannakum," akan saya tambah. Tapi kalau sabaliaknyo, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Ya. Jadi, makanya perintah Nabi itu berwibawa, ajarannya diikuti, karena dia yang melaksanakan dulu apa yang dia perintah. Itu Rasulullah. Nah, inilah yang akan kita tiru. Nah, sabagian awak indak, Pak, tabaliak. Kecek Allah, ya kan? Kalau ayah lah awak gaek, awak mamaliaro ayah jo induak tu. Ya kan? Ayah awak ko panjang umuanyo. Awak mamaliaro. Ado urang kini banyak nyo antang ka panti jompo, Pak. Lah marauang bie no sinin. Lai tahu bie no? Ah, bie no tu ke? Amaknyo. Ya kan? Kalau awak dahulu jolong lahia dimasuakan ka palastik itam dek urang gaek, dianyuikan ka Sungai Siak, lai ado awak kini? Ndak, bangko diantaa urang gaek ka panti jompo. Nah, kalau ado apak nan co itu, sudah mangaji ko langsuang japuik. Ya kan? Banggalah awak mamaliharo urang tuo. Ado lo ciek lai, lai ndak nyo antaan urang tuo tu. Ma, iyo, kanduangan ambo kini lah 9 bulan, Ma. Etongan ari se kecek dokter lai. Ya kan? Datang Ma ka Jakarta, ya. Ah, ka manga awak ka Jakarta tu? Ma, beh ano baranak kaciak. Iyo. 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 Iyo, baduo-duo salah pai jo apak. Ha, lah sayo, apak ko lah gadang lo atinyo, buliah duo pai jo apak. Lah tibo ari H ko, kecek bininyo ko, "Pak, kalau pai lo apak, kambiang sia magiah makan." Ah, lah tingga si apak ko jo kambiang. Ah, sia nan badoso ke? Anaknyo tadi. Semenjak dari kandungan setetes mani, sampai segumpal darah, sampai sebongkah daging, barabuik dunia jo akhirat, kutikonyo maajan anak, ado nan lipek pandan, ado nan sonsang, sakik sakali. Kutiko ketek nyo paliaro, bakurang-kurangnyo lalok, awak sadang makan, anak buang aia ketek jo buang aia gadang, diabehannyo. Tidak wajar urang tuo awak mangasuah anak awak lai. Ya kan? Tak wajar. Nah, ini ibu-ibu. Jadi, nan mudo-mudo, jan disuruah jo urang gaek mangasuah anak. Nyo lah payah mangasuah awak dulu. Titipkan di TPA, tempat penitipan anak. Kok indak ambiak kain panjang ciek, dukuang anak tu kama pai. Dahulu urang co itu, Pak. Jan urang gaek disuruah. Pabilo urang gaek awak ka baibadah lai, disuruahnyo mangasuah anak. Urang azan nyo atau urang ka musajik, nyo mabenci anak awak. Ha, lai tadanga dek kalian ibu-ibu muda tu? Ha. Cari urang ka mamaliaro anak awak. Iya kan? Ah, kalau itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, rasonyo iyo ndak basuo dek Nabi. Karano baliau umua 6 Jadi kan, walaupun nan maampun itu Allah. Ado urang maningga batanggo di Padang, tu 104 umua baliau padusi. Tapi lah lamo dilapiak katiduran. Lah tahun-tahun ndak pandai manga lai, tapi disampai umua baliau 104. Saya doakan bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Furqan ini diberi rezeki oleh Allah. Kita wujudkan, kita sampai ke kampung Rasulullah, dan kita bisa meniru akhlak Rasulullah. Kalau kita bersalawat ke Pekanbaru, salawat awak, ibu-ibu dan bapak-bapak, di bawah. Tapi kalau awak lah tibo di Masjid Nabawi, salawat awak lansuang, karano tampek Nabi di sinan. Saya doakan Bapak Ibu dapat rezeki untuk umrah ini. Itulah ceramah kito malam kini, Pak. Ndak ado ambo baceramah nan sapanjang tu, sudah. Ya kan? Ha, sakali ko lah sapanjang mano tu mah. Kalau ambo tambah juo, ambo takuik kok ado jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi. Anyo lah rindu jo bininyo, nyo lah nak pulang, ceramah ambo tambah juo. Ya kan? Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, tu dari ambo sadonyo. Kalau ado nan bana dari Allah, kita minta petunjuk kepada Allah, kita manfaatkan tahun baru ini menjadikan kita semakin taat dari tahun-tahun yang berlalu. Kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang sesuai dengan jadwal. Itu melalui manajer. Ditelepon Pak Manajer ko, ya kan? Baliau nan manyusun jadwal. Mangko doaan Pak Manajer ko iduik juo. Ya kan? Itu Bapak-bapak, ya kan? Bab itu ya. Insya Allah kalau sampai, Bu, kami kapatang ko lah Zoom ya, mangecek ceramah dari jauah jo urang Minang nan ado di Japang. Jadi urang Minang se labiah 700 sinan, Pak. Japang tu. Wirid Zoom namonyo. Katonyo, mungkin ndak talalu lamo, Buya, pi alun jaleh lai. Kami baiyo-iyo dulu, Buya kami datangan ka Japang ko aja. Insya Allah. Jadi, ambo minta doa ka jamaah Furqan, supayo jo ambo jan mati. Kok mati ke dari Japang tu, itu kok ada. Kini, untuak gadang tu ati urang imigrasi, ya. Atau ambo lah baparajai bahaso untuak di imigrasi tu bahaso Japang. Nah, biaso lah nyo tanyo tu, eh. Walaupun paspor nyo liek, awak nyo tanyo tu. Nyo tanyo lah. Urang ma? Watashi wa Indonesia desu. Hai. Ambo urang Indonesia. Tu kan ado artinyo, jawek bahaso inyo. Inyo tanyo namo lai. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" "Domo, arigatou gozaimasu, master." "Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, inyiak tungkek marajo batungkek lah. Doa namo baliau, Bu. Jadi, ambo minta maaf, moga-moga kita diberi oleh Allah hidayah sepanjang masa. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.